2 pesos de agua. La vieja Remigia sujeta el aparejo, alza la pequeña cara. Felipa fuma y calla. Al cabo de tanto oír lamentar la sequía, levanta los ojos y recorre el cielo con ellos. Claro, amplio y alto, el cielo se muestra sin una mancha. Es de una limpieza desesperante. Comenta. Baja entonces la mirada. Los terrenos pardos se agrietan a la distancia. Allá al pie de la loma, un bohío. La gente que vivía en él, y en los otros, y en los más remotos, estará pensando como ella, y como la vieja Remigia. Nada de lluvia en una sarta bien larga de meses. Los hombres prenden fuego a los pinos de las lomas. El resplandor de los candelazos chamusca las escasas hojas de los maizales, todo para que ascienda el humo a los cielos, para que llueva. Y nada, y nada. La sequía había empezado, matando la primera cosecha. Poco a poco los cauces le fueron quedando anchos de agua. Sedientos y desesperados, muchos hombres abandonaron los conucos y aparejaron los caballos, y se fueron con las familias en busca de lugares menos áridos. La vieja Remigia se resistía a salir. Algún día caería el agua, alguna tarde se cargaría el cielo de nubes, alguna noche rompería el canto del aguacero sobre el árido techo de las yaguas. Desde que se quedó con el nieto, después que se llevaron al hijo en una parihuela, la vieja Remigia se hizo huraña y guardadora. Pieza a pieza fue juntando sus centavos en una higuera con ceniza. Los centavos eran de cobre. Trabajaba en el conuquito detrás de la casa, sembraba maíz y frijoles. Cada 2 o 3 meses reunía los pollos más gordos y se iba a venderlos. Cuando veía un cerdo mantecoso, lo mataba. Ella misma detallaba la carne y de las capas extraía la grasa. Cerraba el bohío, le encargaba a un vecino que lo cuidara lo suyo y montaba al nieto en el potro bayo y lo seguía a pie. El niño la miraba, y aunque apenas alzaba una vara del suelo, madrugaba con su machete bajo el brazo, y el sol le salía sobre la espalda, limpiando el conuco. La vieja Remigia tenía sus esperanzas en él. Remigia acariciaba su dinero y soñaba. Veía al muchacho en tiempo de casarse, bien montado en brioso caballo alazano, o se lo figuraba tras un mostrador, despachando botellas de ron. Pasó un mes sin llover, pasaron 2, pasaron 3, pero no llovía. Se consumieron muchas velas, y se consumió también el maíz, en sus tallos. Se oía crujir los palos, se veían enflaquecer los caños de agua. La vieja Remigia se acostaba y rezaba. Ofrecía más velas a las ánimas y esperaba. Comenzó la desesperación. Todos los arroyos cercanos habían desaparecido. Los muchachos iban a distancia de mediodía a buscar latas de agua. Las gallinas se perdían en los montes, en procura de insectos y semillas. Un día, con la frescura del amanecer, pasó Rosendo con la mujer, los 2 hijos, la vaca, el perro y un mulo flaco cargado de trasto. Remigia entró en el bohío, buscó 2 monedas de cobre y volvió. Recomendó. Rosendo cogió los cobres. Rosendo volvió el rostro, su mujer y sus 2 hijos se perdían ya en la distancia. El sol parecía incendiar las lomas remotas. El muchacho se había puesto tan oscuro como un negro. Un día se le acercó. Remigia se fue a la pocilga, vio restos de un animal, comprendió. El muerto había alimentado a los vivos. Entonces decidió ir ella misma en busca de agua para que sus animales resistieran. Tenaz, silenciosa, Remigia se mantenía sin una queja. Ya sentía menos peso en la higuera, pero había que seguir sacrificando algo para que las ánimas tuvieran piedad. Cada día se cerraba un nuevo bohío. En cada viaje el agua del arroyo era más escasa. Remigia no había perdido la fe. Esperaba las señales de lluvia en el alto cielo. Clamaba de rodillas. Días después, el potro bayo amaneció tristón e incapaz de levantarse. Esa misma tarde, el nieto se tendió en el catre ardiendo en fiebre. Remigia se echó afuera. Anduvo y anduvo, llamando a los distantes bohíos, levantando los espíritus. Salieron una madrugada de domingo. Ella llevaba el niño en brazos. 15 o 20 mujeres,
hombres y niños desarrapados, curtidos por el sol, recorriendo los pelados caminos. Llevaban una imagen de la Altagracia, le encendían velas, se arrodillaban y elevaban ruegos a Dios. Un viejo barbudo iba adelante golpeándole el esternón con la mano descarnada, mirando a lo alto y clamando. Sonaba ronca la voz del viejo, detrás de las mujeres plañían y alzaban sus brazos. Ya se habían ido todos. Pasó Rosendo, pasó Toribio con una hija media loca, pasaron otros y otros. Ella les dio a todos barabelas. Pasaron los últimos, una gente a quienes no conocía. Llevaban un viejo enfermo, ella les dio barabelas. Se podía tender la vista sin tropiezos y ver desde la puerta del bohío el calcinado paisaje. Se podía ver los cauces secos de los arroyos. Ya nadie esperaba lluvia. Remigia esperaba, recogía escasas gotas de agua, polvo y sol. Sol y polvo. La maldición de Dios, por la maldad de los hombres, se había realizado allí. Pero la maldición de Dios no podía acabar con la fe de Remigia. En un rincón del purgatorio, las ánimas metidas a la cintura abajo, entre las llamas voraces, repasaban cuentas. Vivían consumidas por el fuego, purificándose, y como burla sangrienta tenían potestad para desatar la lluvia y llevar el agua a la tierra. Todas estaban impresionadas, casi fuera de sí, pero nunca llegó una entrega de agua a tal cantidad, ni siquiera a la mitad, ni aun a la tercera parte. Servían una noche de lluvia por 2 centavos de velas, y cierta vez enviaron un diluvio entero por 20 centavos. Y todas las ánimas del purgatorio se escandalizaban pensando en el agua que había que derramar por tanto dinero. Abajo, en Paso Hondo, se nubló el cielo. Muy de mañana Remigia miró hacia oriente, y vio una nube negra y fina. 2 horas más tarde, estaba oscuro como si fuera de noche. Remigia callaba y miraba. El nieto seguía en el catre calenturiento. Estaba flaco. Arriba estalló un trueno. Remigia corrió a la puerta. La lluvia llega hasta el camino real. Resonó en el techo de yaguas. Saltó en el bohío. Empezó a caer en el conuco. Sintiéndose arder Remigia, corrió a la puerta del patio y vio descender apretados los hilos gruesos de lluvia. De pronto penetró en la casa. Tomó al niño, lo apretó contra su pecho, lo alzó, lo mostró a la lluvia. En Paso Hondo empezaba a rondar agua sucia. El techo de yaguas se desmigajaba con los golpes múltiples del aguacero. Remigia se adormecía y veía su conuco lleno de plantas verdes, y afuera seguía bramando la lluvia incansable. Pasaron días. Surcaba el aguacero sin una hora de tregua. Bajo el agua tomó Remigia el camino de las cruces para comprar su comida. Los ríos, los caños de agua y hasta las lagunas se adueñaban del mundo. Una tarde pasó un hombre. Montaba un mulo pesado. El hombre metió la cabeza del animal por la puerta. La montura quedó a la intemperie. Al anochecer se fue. Mucho le rogó Remigia que no cogiera el camino con la oscuridad. Tuvo razón el hombre. ¡Qué noche, Dios! Se oía un rugir sordo e inquietante. El agua sucia entró por los quicios y empezó a esparcirse en el suelo. Bravo era el viento en la distancia. Remigia abrió la puerta. Un relámpago lejano alumbró el sitio de Paso Hondo. Debía descender de las lomas y en el camino real formaba un río torrentoso. Se preguntó Remigia, dudando por primera vez. Pero cerró la puerta y entró. Ella tenía fe, una fe inagotable, más de lo que había sido la sequía, más de lo que sería la lluvia. Por dentro, su bohío estaba tan mojado como por fuera. El muchacho se encogía en el catre, rehuyendo a las goteras. A medianoche la despertó un golpe en una esquina de la vivienda. Se fue a levantar, pero sintió agua hasta casi las rodillas. Bramaba fuera el viento. El agua batía contra los setos del bohío. Cuando sintió el bohío torcerse por las torrentes, Remigia desistió de esperar y levantó al muchacho, y se echó afuera. A la cintura llevaba el agua y caminaba y caminaba. No sabía dónde iba. El terrible viento le destrenzaba el cabello. Los relámpagos verdeaban en la distancia. El agua crecía. Su falda flotaba. Ella rodaba, rodaba. Sintió que algo le sujetaba el cabello, que le amarraba la cabeza. Veía el maíz metido bajo el agua sucia. Hincaba las uñas en el pecho del nieto. Seguía ululando el viento y el trueno rompía los cielos. Se le quedó el cabello enredado en un tronco espinoso. El agua corría hacia abajo,
arrastrando bohíos y troncos. Las ánimas gritaban enloquecidas.